Dayng ha manga parman, amu in daran natu' pagkarungugan, pagbasahun katu' sin manga ulama natu' sampay paglilayun niya. ادعوني أستجب لكم. ادعوني أستجب لكم. Daak yadtu. Hangkan na laung sin kaibanan mufassirin, in panghinduwaa atawa kan in pagduwaa laung na wajib. Na. Hambuuk yadtu pamaham sin kaibanan mufassirin magtatapsir sin ayat, laung na in pagduwaa wajib. Sabab laung na in ayat ini amar. Daak. ادعوني, duwaa kamu, panghinduwaa kamu mari kāku'. Allah in nagdaak. Ubus laung na wayruun dalil dimatung amu in pindahun siya dayng ha amu in daak. In ini magbalik kita pa mas'ala usulul fiqh. Hangkan na laung sin qaida usuliyah, الأمر يقتضي الوجوب. Yan direct. In asal-asal, in katan daak kabakan mu ha lawm sin Qur'an, iban sin hadith, bang wayruun da naminda hikaniya in yan manunjuki pa wajib. Na, hangkan na laung sin manga ulama, in duwaa laung na, in asal-asal niya wajib. Hati niya wajib, sabab sin dalil ini, ادعوني. Panghinduwaa kamu mari kāku'. Allah in nagdaak manghinduwaa mangayu' madtu kaniya. Pagka siya nagdaak, jawaban niya ra magtuy. أستجب لكم. Mustajabun ku kaniyu in katan panghinduwaa niyu. Allahu Akbar. Biya' sin sakaula-ula, amun awn tau tagagaus, hambuuk bilyonaryo, tagagaus, imiyan ha manga tau barhajat, laung na, "Kuku' kamu mari sin lawang ku in katan hirihi pangayuun niyu hirihil ku kaniyu." Ini turi ha dunya. Na biya' diin in Allah. Allah in nag-offer bihaun katu'. ادعوني, panghinduwaa kamu, pangayu' kamu mari kāku', taymaun ku kaniyu. Ampa siyugpatan sin Allah. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. داخرين. Na ampa nagdihil in Allahu Ta'ala warning ha manga tau magtatakabbur amun di' manghinduwaa madtu pa Allah. Di' maana di' kaw manghinduwaa pa Allah, in yadtu mabilang yadtu takabbur. Hangkan in kabaan sin Allahu Ta'ala, daran kita nagpapatikupu madtu kaniya. Sabab kabaan yadtu sin Allahu Ta'ala. Kasuban sin Allahu Ta'ala, in ipun niya daran simasangga madtu kaniya, "Ya Allah, dihili aku, ya Allah." Ha dugaing ayat, parman sin Allah, ادعوا ربكم تضرعا وخفية. ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Panghinduwaa kamu, pangayu' kamu pa Tuhan niyu. Daak da yadtu dayn ha Allahu Ta'ala. Tadarru'. In hatihan sin tadarru' di ha ini, laung sin manga ulama, in pagtawagun tadarru' subay mara in duwa pakaradjaan ini. In yadtu kangānan tadarru'. Bang mu manahan, laung ta literally, in pagtawagun tadarru'. Bang kita laung ta ha bahasa Sinug, Allahu a'lam. Awn manga kaguruhan ta maingat maglilay. Magmaana pa bahasa Sinug. In maana sin tadarru', amu in magpatikupu. Hati niya panghinduwaa kamu pa Allahu Ta'ala, tadarru'an. Hati niya, amun nagpapatikupu kamu, nagpapababa'. Dumuwaa kamu, nagpapatikupu, nagpapababa' pa Allah. Biya' diin yadtu? Laung sin manga ulama, in pagtawagun tadarru' subay mara in duwa. Amun kaingatan sin ipun, amun nangayu', in baran niya kulang kabus, mahina'. Yadtu. Bima'na hibutang sin tau mangayu' madtu pa Allah, magyakin siya ha ginhawa-baran niya in siya yaun way gaus. Hikaisa. Baytaan niya in baran niya, kaingatan niya in baran niya, in siya yaun way gaus, mahina'. In hikaruwa, iban kaingatan niya ha ginhawa-baran niya, in katan gaus yadtu ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in pagtawagun tadarru', bima'na sumangga kaw pa Allah, nagyayakin kaw in ikaw wayruun tuud gaus buat malaingkan Allah. Na yadtu in kabaan sin Allah. Panghinduwaa kaw pa Allah, panghinduwaa kamu pa Allah, biya' hādtu in kahantang. Awn niya kidmatan ha lawm sin jantung, in katan piyangayu' niya pa Allah, kakausan sin Allah hirihil kaniya.